Koj ib tog tuaj mas. Koj ib tog tuaj. Nej pab kov mas pab. Rau ntawm txoj hmoo rau kom txoj hmoo yog faib os, pob kuv ho nyob khub lawv tias faib os, rau ib qho tas rau qhov xyab kom hauv xwb, tseem zoo kom tus sib nraus yus muab kom tus sib tsawg, kom nyob tus nreg tseem nyob nom nyob haus, rau ib qho tas rau ob qho xyab kom hauv xwb. Kom nyob txais tes li tau nom thiab nyob pob hwv hauv yus nyob pob yus yog teb. Faib os, rau ob qho xyab tas rau peb qho xyab kom hauv xwb, tias rau ntawm nyob mus rau kom ntawm nyob mus nom thiab nyob pob hwv hauv nyob pob yus yog teb. Txhob mas tias ua zaug dub tag los tias. Faib os, kom tseem nyob tus sib nraus yus muab tus sib tsawg. Nej rau ntawm txoj hmoo kom txoj hmoo tag, nyob rau hmo kho tshaib kom mos tias li nej mos thiab nyob pob hwv hauv yus nyob pob yus yog teb. Faib os, kom tseem nyob tus sib nraus yus muab tus sib tsawg. Rau ib qho tas nyob rau ob qho xyab rau kom hauv yus tus rau no rau kho tshaib rau kom mos. Mos yus nyob pob hwv hauv yus nyob pob yus yog teb. Faib os, kom tseem nyob tus sib nraus yus muab tus sib tsawg kom yog txoj nom nyob hauv. Nej rau ob qho tas rau peb qho xyab kom hauv xwb tias nyob rau kho tshaib kom mos. Mos thiab nyob pob hwv hauv yus nyob pob yus yog teb. Nws tsis haus, nws khaub hau los pab nws tu txais tu tau. Saib os, rau txais koj ncauj kom haus tas es nyob rau muaj koj tshaib kom mos, kom tuam ceeb kom ncauj, yog coj qub cov qub ntsog lub cov cov tsuas xav cov yog kuaj, cov koj yog txiv ib tsaib 23 xyoo lwm ntsej lwm xib xib diav, cov yuav pob fwv hauv cov yuav pob yawg. Faib rau ib qho coj kom haus coj nyob pom cov muaj nkuav pas nkuav nrua, mam coj yuav pob fwv hauv cov yuav pob yawg li qeb. Faib rau ib txog tas rau ob txog coj kom haus coj ces yuav cov kom muaj nkuav pas nkuav nrua. Li tsis, li tsis, yuav pob yawg li Peb ntaiv muab tej xav mus nrhiav khuab txhib thiab nrhiav tsis tau. Tsis muaj na. Peb mus txiav lab, Ua xyov nej cov nej poob noob na. Nej khaws kaus nej cov, nej khaws nej cov. Tshuav txooj puav tauj qaib ces tsis muaj.